daamid ja härrad , poisssõrgud , teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on Level Ühe iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . no tervist . ja Allan . Te kuulete , vaatate saadet numbriga 384 ning nagu ma Allanile just enne saadet ütlesin , siis me kõik oleme koerad jumala kuumas autos mm-hmm. . Sest palav on , sest rõve on . miks sa seletad välja ? sest me ei naernud . kusjuures ma mõtlesin eelmine nädal just selle peale , et oh , vedas ma see aasta ei pidanud omale seda õhujahutit ostma ja soojalaine läks ju üle , et nüüd ma saan talvel soodushinnaga need kätte . ja siis tuleb see selle nädala ilm , noh . aga eile ma tegin niimoodi , et ma jõudsin umbes kell 3 päeval koju , kui siis see kõige-kõige kuumem oli  mis ma tegin , ma võtsin omale 2-liitrise veepudeli kaasa , võtsin T-särgi seljast ära ja ma läksin õue üksinda korvpalli mängima ja väliõusaali trenni tegema . ja siis ma tundsin ennast kui nagu sihuke korralik Tiima . Tiima , kes siis hommikul seal mingi palav oli . oi , Blin . eile kell 3 müttasid minu köögis remondimehed , kes ehitasid kööki  kas neil oli ka palav või ? Neil oli väga palav , läksid vaatasid pärast lihtsalt kuradi higi tilkus , vennad mingi 50% higi lihtsalt . määrisid su uue köögi ära kohe jah ? oli põrandal oli 50% higi , lihtsalt põrandal mingi loik maas . põrandal oli 50% töömehi lihtsalt . Nad installisid esimese asjana kraanikausi , et saaks kuskilegi seda higi panna . aga kas sa saatsid nad siis minu juurde pliite vahetama või ? ma ei tea , aga äkki nad tulid . Ei tulnud , Priit on siiani vahetamata . tegelikult ma ootan Swedbanki vastust , kas see läheb kodukindlustuse alla või ei lähe . Soti või 2 sotti pead ikka oma vastutust maksma . no sott 90 versus 5 sotti on ikka nagu päris korralik vahe . võib-olla tõesti . miks see nii , oot , sul oli mitme plaadiga see ? 4 . No siis küll jah , mõtlesin , et mul on 2-ne ja see oli suht mingi sihuke 2 sotti oligi . no 5 sotti on ka 2 sotti . No ei ole . isegi mitu paari . tahab oi , Blin . kõik saate kuulajad , vaatajad võivad samuti jagada meiega seda , kas ja kui palav neil on . aga enne veel on vaja rääkida teistest kommentaaridest . Discordi jõudis enne saate ilmumist , aga peale eelmise saate lindistamist Foxi kommentaar voodipesu kohta  ilmselt ainuke mänguteemaline voodipesu , mis tekitaks küsimusi või soovi korterist kiirelt välja tagurdada , oleks mingi pornomängu teemaline voodipesu . mitte , et pornomängude mängimine iseenesest oleks jube häbiväärne , vaid pigem on veider see , et keegi tahaks endale selleteemalist voodipesu ja teeks teadliku otsuse see endale soetada . selline onu Heino vibe nagu 90-ndatel turul müüdud paljaste tädidega saunalinad . Või siis need kalendrid , kus on paljad tädid . Majakalender . Põhimõtteliselt iga teise ehitusmaterjalide tootja bränditud kalender , ma mäletan mingi kruvidega , siis olid nagu mingi paljad naised ja siis kuskil oli mingi kruvi logo . kruvi seda . aga nende paljaste naistega mäletan, ma mäletan , oligi mingi klassiekskursioon Tallinnasse , siis millegipärast me käisime kuskil Balti jaama turu peal ja siis mingid vanamemmed proovisid mulle neid paljaste naistega rätikuid maha müüa lausega vii kuum naine tuppa . mõtlesin , et mingid vanamemmed võtsid paljaks . jah . Nende saunalinade põhiprobleem oli see , et see pilt kulub väga kiirelt sealt ära . oleneb , mis sa teed selle saunalinaga . aga ma saan aru , et ma räägin praegu enda kogemusteks . mul ei olnud paljaste naistega see , vaid mul oli kunagi , issand , kas mingi kadakaturult või kuskilt ostetud odav saunalina ja siis peale vist mingi kuuajalist kasutamist , noh , ütleme niimoodi , et andis otsad  kui see oleks palja naisega saunalina olnud , siis see oleks veel vähem kestnud . ja lihtsalt õõrud ära nagu . õhtuks oleks täiesti tühi see pilt . pornomängu teemaline voodipesu tundub selline hädaabi variant . ei , ma lihtsalt nagu mõtlen selle peale , et kui sul on näiteks olnud a la mingi sünnipäev ja keegi on teinud sulle naljakingituse ja siis sa tead , et sul tuleb nagu naine külla ja siis sul on nagu perse , mul on voodilinad vahetamata 3 nädalat ja mul ongi ainult 2 paari . ja siis saab nagu , et okei , et mul on valida , kas ma nagu jätan vahetamata või ma panen selle
et nagu kumb parem oleks, ma paneksin pornolinad. Ma ütleks mõttes... selle peale ka, et pigem parem puhas voodipesu, kui see mingi sitaste linade vahel aeleda. Ja. Ja isegi, kui tütarlaps tuleb külla vaatab, et sul on pornomängu teemaline voodipesu ja tagurdab uksest välja, siis õhtu lõpuks on sul ikkagi vähemalt pornomängu teemaline voodipesu. Täpselt, võit igan juhul nagu. Iga või hakka. Õnnetult see õhtu ei lõppe igatahes. Eelmise episoodi kohta kirjutas Tunisium selle mitmekordse löögisain vist alla rünnakuga tehtud. Kõik peale selle ühe tutoriali said muidu tehtud. Rääkides siis multiversusest ja selle kesistest tutorialitest. Joh, Heidi, ma kontrollisin üle selle hetke, millest Loolaid rääkis. Episood 383, 57 minutit, 13 sekundit. Siin puhul on oluline küsimus, et kas nokaga või nokata. Ma kontrollisin üle, mille kohta see käis. Ikka ei saanud. Aga ma ei mäleta enam. Sa oled ühe väga olulise kommentaari jätnud välja. Milline oli YouTube see väga oluline? Lehele kas meil tulnud oli... kommentaar. Oli meil seal? Jaa, see oli üks väga südant soojendav kommentaar. Ma mõtlesin, et me hakka sulle seda eraldi välja tooma, sest et sa nii kui nii panid seda tähele. Oota. Miks mul on tunne, et see on mingi jõhker sõim? Ei ole. Päev tagasi tõesti. Red Sun Rising kirjutas YouTube'is. Aitäh teile mehed, vaatan teie podcast, et eesti keelt treenida. Tore on, et niisugused videod YouTube'is on olemas. See on tõesti nunnu. Aitäh sulle. Aitäh sulle, et sa vaatad. Ja trennid oma eesti keelt. Ja. Ning teist nädalat järjest saame minna tagasi Twitterisse, kus Hanna kirjutab, et ma lihtsalt mainin, et see on asi, mis actually eksisteeris, lisades sinna juurde Halo 2 kondoomi ning natuke hiljem. Nüüd tekis hetk lõpuni kuulata ja seda isegi mainiti mingi täpselt minut peale seda, kui ma pausile panin. Sa ei ole esimene, kes nii on teinud. Kas ta pani pausile tänu sellele, et ta luges kondoomide kohta ja siis tekitas temas mingisugused hood peale. Ei tea. Või siis tahtis teada, milline näeb Master Chiefi kostüümis riist välja. Veidrat kondoomid, hold up. Ja siis googeldad ja siis... No kui Halo 2 kontoss on, siis on ja ma ei tea, milline see välja näeb, sest seal oli ainult... Tavaline kontoss, nagu ma arvan, et seal ei olnud sees midagi erilist. Ei, ma võtan seda, et on nagu see pealt on nagu Master Chiefi see armor tehtud kuidagi. Aga siis sa räägid juba nendest sekspesust, kus on nagu mingisugune elevant. Mul on küsimus, kas sa saad Halo 2 kontoomi peale tõmmata Needlerile? See on nali Halo fännidele. Jaa. Ma ei saanud aru. Ei kasuta enda nutitelefoni ja googeldamise, see on Needler. Ei. Jaa. Igatahes, need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole. podcast@level1.ee, Discord, YouTube, Twitter, Facebook ja kõik muud sotsiaalmeediad, kus meid on või kus meid ei leidu. Otsime sealt. Otsime ülesse. Tuleme sinna, kus on kommentaarid. Tõenäoliselt ülesse leia. Kui siis isegi YouTube'i kommentaari üles leidnud, siis nagu, millest me räägime, sest enne annama sotsmeedia märk siia. Räägime videomängudest. Alustame Andriga, sest Andri on tõenäoliselt mänginud kõige värskemat asja. Jaa, see on tõesti üks värskemat asja. Ühesõnaga, Two Point Hospitali tegijad uus mäng, mis piib sind kapitalistliku USA haridussüsteemi, kus sa siis hakkad ehitama ülikooli linnakut. Tunduvalt parem mäng, kui oli Two Point Hospital. Ta on kuidagi nagu... Two Point Hospital proovis olla Team Hospitali spirituaalne järg ja seda oli nagu nii jõhkralt tunda seal, et nad nagu tahavad täita mingisuguseid puukalosse, mis on tegelikult nagu väga lahedad, aga peaksid jääma sinna omas aega. Aga aita mul see mängu nimi, mida meil tuletada, Campus. Ma tõenäoliselt ei tea, all on.
täiesti lõpp , noh , oota mis, nüüd . Mis kampus ? Krimpus kampus . Krimpus kampus . kampus Tartu . Two Point Campus on see mäng , millest Andri räägib , aga . jaa , jaa , ega seda ma mõtlengi , kas ta ongi see Two Point Campus või ? nii . jah , jah . miks , miks ta ei peaks olema ? kuidagi tundus , tundus ebaloogiline , aga siis on , las ta jääda , las ta jääda . ei no , mis , mis seal on , Two Point Hospital , Two Point Campus . ma mõtlesin , ma ei pannud tähele , ma mõtlesin , et räägid mingis , samuti mingi spirituaalne järg . jaa , ma mõtlesin ka . ei , ühesõnaga , Two Point Campus on , ta , naljad on seal ikka kehvad , aga nad ei ole enam naljad Team Hospitali najal , vaid nad lihtsalt on kuskil omaette . aga kogu see , see ülikooli linnaku majandamine on nagu kuidagi nii , sellise majandamismängude jaoks nii uudne või ma ei tea , et oleks niisugust formaati varem kasutatud ja kuidagi ta tundub jõhkralt värske mm-hmm. ja ta on niisugune mõnus , chill meelelahutus , näeb ikka täpselt samasuguse visuaalse stiiliga välja , ehk siis ei midagi erilist , aga samas ka ei midagi nagu , mis hakkaks vastu käima . ja koolitad sa seal siis noori ja pakud neile kõike seda , et nad süüa saaksid ja oma ühikatubades magada saaksid ja oma teadustööd saaks teha ja kõiki siukseid asju , et mõnus , mõnus sihuke nokitsemismäng mm-hmm. . Mis see kampuse majandamine endast kujutab , kas sa saad ka purjus tudengite okset koristada ? mina ei , selle hetkeni ei ole veel jõudnud , võib-olla saab mm. . Seal nii palju , kui ma vaatasin Nintendo Life'i seda mingit , kui nad said preview pildi nii-öelda review miseks , et siis siis seal oli see , et sa saad jah , mingit igast absurdseid nagu bioruume ja asju ka teha seal . okei okay, , no siis ilmselt mingi okse teema tuleb sinna sisse lõpuks . Seda ei näidata , aga ma eeldan , et võiks olla küll seal jah . no ma mõtlen , et kui nad natukenegi inspiratsiooni mingisugusest Rollercoaster Tycoonist ammutaksid mm-hmm. , siis seal ju põhimõtteliselt üks nagu eraldi minimäng oligi kogu selle okse koristamine . et võib-olla tõesti , aga ma sinnamaale ei jõudnud , et oli ühe õhtu nokitsemine mul selline ja Gamepassist täiesti alla laetav , mujal vist oli äkki 39 eurot mingi siukse hinnaga . võib-olla . aga nagu olles nüüd taas tulnud heale poolele , siis Gamepassi omanikud ei pea midagi maksma selle eest mm-hmm. . Välja arvatud Gamepassi eest . 39.99 Steamis näiteks hind , jah ? jah , täpselt nii . aga kellele natukene siuksed nostalgiahõngulised majandamismängud meeldivad , siis ma täitsa soovitan neil seda proovida mm-hmm. . selged pildid , veel midagi ? ei . rääkides nostalgiahõngulistest asjadest , siis üle pika aja tuleb rääkida sellisest mängust nagu Fortnite , sellepärast et sinna jõudis Dragon Ball ja see on pannud mind mõtlema , et Fortnite'ist on saanud see mäng , mida krüptohundid tahavad , et NFT mängud oleks mm. . see on väljunud juba igasuguse loogika piiridest . Ma saan aru küll , et seal on juba aastaid olnud rõhk sellele , et tuuakse igasuguseid popkultuuri tegelasi ja elemente ja värke , aga nagu Dragon Balli puhul tundub see olevat selline kuidagi next level , sellepärast et sa saad kehastuda kookuks , saad ringi sõita nimbusega , see on see pilveke , mis , mille peal ta ringi sõidab , saad kamehamehaatada vaenlasi surnuks , sa saad ükskõik millisele popkultuuri tegelasele , kelle skin sul on , kamehamehaa panna . ja kõik see lihtsalt on toonud endaga kaasa selle , et minu Twitteri feed on täis erinevaid jabureid videoid sellest , kuidas Street Fighteri Chun-Li vehib kõigepealt lightsaberiga ja siis kamehamehaatab kellegi surnuks ja siis teeb veel midagi . ja what is this game even , on minu küsimus . ma just avastasin , et minu tööarvutil oli Fortnite peal ja ma ei tea , kuidas see sinna sai aga igal juhul ma täna uninstallisin oma tööarvutis Fortnite'i . aga nagu ma kuulsin , et vist Fortnite on jõudnud sinnamaale , kus oma Epic Games'i peale paned , siis automaatselt nagu installib Fortnite'i ka ära . täitsa võimalik , jah . et see on nagu see , noh , nagu
Windowsi peale lasta, sest on mingi pask alati kaasa vaata. Nagu, et sa räägid sellest, et Fortnite on nii-öelda see Wave 3 mäng, mingi bla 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 teema, ma ütlen, et ma tahan Unreal Engine'it kasutada ja siis persse mul tuleb Fortnite ka kaasa. Et nagu, no ma siis see proovin korraks. Meenutab sa seda, kui ma tööandjal telefoni sain ja Samsungi telefon oli ja siis kui ma käima panin telefoni, siis avamenüüs oli kohe Fortnite launcher mul. Mm-hmm. No, launcher veel, aga kui sa nagu installib mängu juba, et ta ei ole ju väike mäng, et ta ei ole umbes see, et sa saad mingisugune Minesweeperi kaasamal Windows 98. No, ta oli mul isegi lausa niimoodi, et nagu mingi osa mängust oli installitud, lihtsalt ta hakkas neid jõhkreid update tegemas, mingi päris vana build oli see. Päris pisikesed need updateid, ei ole ja eriti see Dragon Balli oma. Kame haa tahab oma mahu saada. Kame haa tahab ikka väga korralikult oma mahtu saada, jah. Aga tore, eraldi mingid challenge'id ja saad draakoni mune koguda, ja. Gift. Dragon Ball. Mm-hmm. Kusjuures oli vist Janni Discordis, kus Tarmo väitis, et free-to-play mänge ei disainita, et need oleksid lõbusad, vaid et nad tekitaksid sõltuvust. Sellest on räägitud ka päris palju, jah. Kus ma hakkasin mõtlema, et Fortnite on nagu selles mõttes pisut erand, et ta on nagu päriselt lõbus ka. Et kui ma näiteks õhtuti panen PlayStationi tööle siis, ja vaatan võibolla näiteks seda multiversuse ikooni, siis tekib selline tunne, et noh, võiks ju tööle panna, et teha mingi daily challenge'id ära. Aga Fortnite paned tööle, et tahad Fortnite mängida, siis sa oled, et kuna ma siin juba olen, siis ma teeks nagu neid daily challenge'id ka. Et see eesmärk on natukene erinev. No ütleme niimoodi, et kui sa eile mulle kirjutasid, et türa tahaks Fortnite juba mängida kokkuga lammutada, siis ma mõtlesin küll, et kuule, sul on nagu probleem. Maga kaineks mingi teisi päev oli alles. Ma olin deliirumis, nii palav oli toas, oli mingi 30 kraadi sooja. Lebasin voodi pealt, köögist kostus mingit puurimist ainult. Kas siit tuleb selle podcasti saate pealkiri, kas palavus paneb Fortnite mängima? Palavus paneb Eesti mehed Fortnite mängima. Tõesti. Ja kuna Epic Gamesi lainel oleme, siis plus siis veel ka free-to-play mängude lainel ja asjadele lainel, mis võivad olla disainitud sellisena, et nad tekitavad sõltuvust. Rumbleverse on samuti Epic Gamesi poolt loodud järjekordne tasuta mäng. Seda on näha, kes selle looja on juba menüüst alates, sellepärast, et see on väga Fortnite-elik. On küll, ja ma vaatasin trailerit ka, mõtlesin, et kas me nüüd oleme täiesti nagu see mingi Gen Z või Gen X või Gen Y, kui mis see praegune see noor põlgkond on. Mina ei tea enam. Vaati oli ka üks mingi tähestiku tähtedest, on ju. See on tagumine, üks tähest tagumist. Et lihtsalt on nagu nii jõhker selle mäng, et kuradi hobuse maskid ja mingid lehmaid ja nagu ühesõnaga tegemist on wrestlingu mänguga, see on avatud kaart, suur lahtine kaart Battle Royale muidugi lihtsalt sai tulistel, käid oppis väänad teisi vastaseid ja lööd neid vastu maad. 40 mängijale oli see minu mõelest kuskil sinna kanti vist, jah? Jah, et ei ole nagu 99 plus observer, vaid on 40. Ma tegin mingi, mina mängisin seda PlayStation 5 peal, ma tegin täpselt ühe matchi ja siis ma installisin selle. Eelnevalt ma olin üritanud korduvalt matchi leida ja siis ma ootsin seal minuteid ja siis ta viskas mind järjest pidevalt välja, ütles, et ei leidnud midagi. Äkki näsi PlayStation 5-est. Võibolla. Lapsed pole veel saanud seda omale. Jah. Ainult suured mehed omavad PlayStation 5-i. Aga ta tundus nagu enam vähem okei, mängitavuselt tundus sujuv. Ta on natuke raske hoomata, kõik jooksevad lihtsalt ringi ja üritavad kedagi leida, et natukene paar pauku molli anda, siis uuesti ära joosta ja loota, et keegi teine teeb sellele molli saanud tüübile otsa peale. Aga ma ei tea, näeb välja nagu selline Epic Gamesi free-to-play Battle Royale mäng. See visuaalne stiil ei, just võtsin kodulehe lahte, absoluutselt ei tõmba see visuaalne stiil. No, Fortnite, no. Ta on selline multikalik värk, nagu paljud sellised seda alad mängu. See on siuke tüüpiline mingi Disney stiil. Ei, ära Disney küll siia too, ei. Dreamworks. Ei,
ei , ma mõtlen seda , et nagu Disney'l need mingid multikad on sihuke stamp , mingi visuaalne stiil ja see . Mina ei tea , mis Disney multikaid sina vaatad . mingid Hiina versioone , India Disney multikaid . Need võivad olla rohkem sellised , need odavad koopiad . aga IGN andis talle 9 punkti . ei no kui , miks ka mitte , ütleme nii , lihtsalt ma ei jaksa rohkem . Neid , neid free-to-play mänge on juba liiga palju , ma ei suuda okay. . Andrei , ütle , mis mängule üldiselt IGN ei anna 9 punkti ? Disco Elysiumile andis 10 . oota , vaatame kohe , IGN reviews ja . minu meelest seal viimasel ajal ainult tulebki , kõik mängud on 90-st . Nagu praegu tehaksegi ainult häid mänge . jah , see tähendab , et mängud on head . me elame videomängutööstuse kuldajastul kindlasti see ei saa ju enda mätta otsast . Nii , mis meil siin on ? Cult of the Lamb on 8 saanud , Digimon Survive sai 6 Two Point Campus sai 8 Multiversus sai 8 , Xenoblade Chronicles 3 sai 8 , Forza Horizon 5 Hot Wheels DLC sai 8 , nii et olgem ausad , pigem on 8 see number , mitte 9 , mida sa mõtled . siis on järelikult mängud nii halvaks läinud , et IGN annab 8 juba me jääme mängude , videomängude kõige halvemal ajastul , mängud saavad ainult 8 . Allan , pane ennast valmis nüüd . Monster Hunter Rise Sunbreak 7 . 7 . Ok . mis su number on , küsitakse Mihkel Pohla käest . 7 . aga 8 tundub olevat jah , sihuke prominentsem number pigem . Diablo Immortal sai 6 , nii et . no Diablo Immortalile tuleks üldse 0 anda . Diablo Immortalile tohikski hinnata seda , sest ei tohi rääkida lihtsalt . Sniper Elite 5 , 7 . V-Rising , 7 . istugu sisse , nad ei saa mitte midagi aru . boikot IGN . no IGN ei oska videomänge hinnata . kui sa hakkad lugema . järjekordne hea pealkiri . ei no on ju , nad ei oska selles suhtes hinnata , et nad hakkavad tavaliselt täiesti mingi idiootsetel teemadel nokkima . ma ei saanud mänguga hakkama , see mäng on sitt . Tere , sa räägid nagu HD Tanel praegu . see jah , see on selline tüüpiline keskmine Eesti mees , hinnavaatluse foorumis , mis mõttes sai minu lemmikmäng nii vähe või minu vihatud mäng nii palju punkte mm-hmm. ? see on kinni makstud arvustus . jah mm-hmm. , Eesti riik maksis kinni . nagu ka see Atluse peagi ilmuv mäng Soul Hackers sai vist selle , mis ta oli , see Jaapani leht , oot ma kohe ütlen . minu meelest kinni makstud arvustused on kõige jaburam teooria juba sellepärast , et hästi paljud mänguarendajad , väljaandjad ju keskenduvad Metacriticu skoorile , mille järgi enda töötajatele boonust maksta . ehk siis , kui sa tahad häid skoore , sa maksad raha . ehk siis sinu ultimate goal on see , et sa maksad raha , et veel rohkem raha välja maksta . jah . Mm-hmm. Famitsu või mis iganes see on , et see andis Soul Hackersile ka väga , väga kõrge hinde . ja samal ajal Disco Elysiumile andis üsna kesised hinded . no aga üks neist on , see on Jaapani väljaande , mis hindab eelkõige . kinni makstud . see on kinni makstud jah . aga ma saan aru , et Disco Elysiumil Hiina turul läheb väga hästi . jah . võib-olla jaapanlased ei saagi sellest . Ida-Euroopa kommunistlikust kultuurist aru . tõenäoliselt jah , aga siia lõppu veel ka natukene Nintendo juttu . Mario kart 8 , IGN annaks sellele 8 . mängisin selle DLC teist pakki siis , kus tuli 2 uut kappi . Üks nendest radadest on eriti värske , mida varem ei ole kuskil mängus veel olnud , aga peaks jõudma Mario kart tuuri . Kokku oli mingi 8 rada siis kahe kapi peale kokku ja järjekordne sihuke mõnusad paar tundi .
Mõnusat sõitmist kahe aeglasema klassi seltsis ning kui jõuad 150-ni, siis jälle ropendad sellepärast, et kõik ilus rikutakse ära, kui ühel suvalisel sõidul viimase ringi peal saad 10 seda kilpi otse aanusesse ja lõpetad 9. positsioonil, kuigi sa oled juhtinud terve sõidu. Aga see ongi ju Mario Kart. Jah, aga see ei tee seda vähem frustreerivamaks. Minu mõelest neil on kõigis osades on see teema, et mäng nagu laseb sul alguses, no, isegi raskus astmega laseb üsna ette minna ja siis nagu ütleme, et viimasel ringi minutil siis hakatakse lihtsalt täiega trukkima. Mm-hmm. No, see ei lähe jalgpalli väljakule jalgpalli mängimise hakka vinguma, miks sa käega mängida ei saa. See ongi Mario Kart nagu. See on ju põhimõtteliselt kogu see mäng. Ta võiks siis sind ühtlaselt kogu aeg trukkida. Ei! Võiks olla natukenegi laiali laotatud see trukkimise. Kui sa seda mängu mängid natukenegi oskavamate päris inimeste vastu, siis nad ju mängivad ka, et nad ei hakka sind kohe alguses trukkima. Seepärast sa tead, et kui sa trukid nad alguses taab poole, siis nemad trukivad sind lõpus. Sa hoiad oma need trukkimisvahendid lõppu. Ja siis te kõik koos trukite üksteist. Ja siis vaatate, kes vähem trukitud on. Jumal auta, appikene. Come on, nagu... Kas see trukkimine käib Norpsi laulu asendis? Ja mitte vähe. Sa paned Norpsi pusa video tööle, sa tead, et ta Mario Karti mänginud enne seda. Tema teab. Tervitame jälle Norpsi, näeme mängu tööle. Ai, blin. Need olid minu mängud. Allan, kas sina oled ka trukkida saanud? Midagi muud mänginud. Kas Nintendo on sind trukkinud? No ütleme, et depressiivses ega trukib jätkuvalt edasi ja aina valusamaks läheb. Oi, blin. Ja ei, selles suhtes mul õnneks on see, et Xenoblade Chronicles 3 hakkab vaikselt lõpusirgele jõudma ja ütleme niimoodi, et ma chapter 5 oli küll siuke tunne, et ma enam ei jaksa lihtsalt. Et nagu kaua võib lihtsalt olla kogu aeg, kõik on nii halvasti. Ja aina halvemaks läheb. Et see on jah, siuke emotsionaalselt on seda väga raske mängida kohati. Mm-hmm. Aga ei, üldiselt on ikkagi see monolist on teinud väga, väga hea rolli mängu ja et mängitavus ja see maailm on jätkuvalt siuke võrratu. Mm. Ma panin ka kusjuures selle nädala jooksul Xenoblade Chronicles 3 korraks tööle, ma jõudsin seal mingi 6 minutit olla ja siis ma tulin välja tagasi. Ütleme niimoodi, et kui... Ma olin suhteliselt alguses, käisin vannis ja siis sellega piirdusin. Mm. No kuuma ilmaga peabki vannis käima, aga ära Nintendo Switchi lihtsalt vanni kukuta või palvasti juht minna, nii Switchil kui sul. Kas fool on järgi või ole? Ja, aga ütleme niimoodi, et selles suhtes alguses, kui ma vaatsin, et kuidas see nagu maailm tundus üsna igav minu jaoks, siis mida mäng edasi läheb, seda nagu suuremaks ja ilusemaks see muutub, et ei ole siuke ainult tumedates toonides kogu aeg see mäng, vaid ka on siukest nüüd paradiisi vaibi on ka, kus sa saad siis rannas kollidega kakelda ja siuke ilus värviline on. Kas see tähendab, et Xenoblade võib oodata bikini DLC-id ka? Ma arvan, et nad ei tee seda. milline tiisimine praegu lihtsalt? Kuigi ma ei tea selles suhtes, et ma osin Season Passi ka kohe alguses ära. Et, no, esimese selle Season Passi osaga sai mingit... raha ja nii sama riietust, et ma ei tea, mis nende teiste osadega plaanivad teha, et äkki tuleb tõesti. Nii, vaatame õiges. Swimsuit DLC. See oleks päris hea, kui tulebki. Mingi hullud depressiivne mäng, kõik surevad ja siis saab seal bikiinidega ringi. Lappad seal lihtsalt ringi mööda sõja tannert. Xenoblade Chronicles 2 oli, ma vaatan.
glamorous swimsuit . Okei , siis ma pean selle käima panema , sest mul oli seal DLC-d olid ostetud . sul ei olnud seal seda ? Ma mängin , üldiselt ma mängin Xenoblade'i niimoodi , et ma lähen sinna mängu nii sisse , et ma isegi ei ole endale nagu reaalselt mängu alguses siiamaani ei ole ühtegi nagu adekvaatset mingit seda armori juppi või asja ei ole ka välja vahetanud . Need , mis alguses peale panin , nendega olen praegu peaaegu mängu lõpuni lasknud välja . siis ma saan aru , miks see depressiivne on su jaoks mm-hmm. . ei , see mäng , mängu nagu lugu ise on nii depressiivne , sest kõik surevad seal kogu aeg . Kas see mäng oleks alguses peale sinu jaoks olnud vähem depressiivsem , kui nad kohe oleksid bikiinides olnud ? jah mm-hmm. . rääkides ja tulles tagasi saate alguse teema juurde , et sul on nagu , milline voodipesu oleks halb , et kas see nagu Xenoblade'i bikiini DLC voodipesu oleks halb ? Technically see ei ole pornomäng , nii et safe . aga kui sa ei tea mm. ? jah , siis küll , siis on peks mm-hmm. . ei , aga siis sa pead seletama . ei , Mussi , ära mine . see on rollimäng . see on depressiivne rollimäng . depressiivne rollimäng , sa saad valesti aru . mõtle , noh , kuna seal on see , et sul üks , kaks tegelast on sellest kuuesest kambast on off-seared ehk siis need , kes nagu saadavad siis langenud sõdureid teise ilma nii-öelda noh , viisakalt siis noh , põhimõtteliselt nagu matusetalitus . mõtle , kuidas sa oled matustel , siis tal on mingi bikiinides tüüp lihtsalt . ma just tahtsingi öelda , et see oleks nagu väga irooniline , et kuna nad mängivad flööti ka veel , et nad saadavad muusikasaatel siis nagu saadavad ära , et siis olekski päris irooniline , et bikiinid on seljas , siis mängivad flööti seal samal ajal ja siis on mingid laibad igal pool oi , Blinn , oi , see on hea , see on väga hea . ma tegin praegult vähemalt endale mängu toredamaks . jah , jah , no näed , siis ei ole midagi nii depressiivset . ongi noh . nii , Sten saatis mulle Xenoblade Chronicles 2 bikiinivooru ka . jaa , saatsin sulle . see on päris aus . selgitavat pilte . mina arvan , et need oleks ka saates mainitud alamgrupi Discordis . ei saa . ühe juba panin . ei saa , Keplerile ei meeldi . ei , ei , never mind ja need rinnad ei olnud tema jaoks . okei . mainime siinkord ära ka level ühe Discordi mm-hmm. . tulge ja olge osa kaosest . okei . igatahes , need olid mängud sel nädalal , uuel nädalal uued mängud . enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis youtube.com/level1ee , seal on meil selline kena tore nupuke nagu join , sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu mustale saatele aeg-ajalt . Ja striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid aeg-ajalt . varsti saab august läbi , siis ja? On sügis mulle meeldib , Andri lihtsalt praegu ei võtnud endale mingeid kohustusi igaks juhuks . vaata , et see , ta ei öelnud , et hakkab striimima , lihtsalt , et sügis hakkab siis . väga hea . sügis . ma luban , et mängutööl tuleb mingisugune stream leveli Youtube'i kanalile . kui mitte enne . Siis... kui mitte enne , siis mängutööl kindlasti . ja seal täna mu käest küsiti , kui mitu striimi siis sealt korraga plaanitud on . ma ütlesin , et noh , vähemalt kolm . ja siis , et aga mida me siis leveli Youtube'i striimime , ma ei tea midagi , ühte midagi. Neist . see on tavaliselt siis , kui ma vanaema juures käin , siis ta küsib , noh , millal sa uuesti tuled . no ma ei tea , kui mitte enne , siis jõulude ajal ikka mm. . täpselt sama nagu see striim . või mitte kunagi . mitte kunagi jah . ei , ei , peab minema . Kes käsib ? ise tahan mm.  seal on hea olla . kas me nüüd Allan peame hakkama rääkima sinuga sellel teemal , kuidas vanemaid tuleb austada ja sa ei tea kunagi , mis võib elu su ette tuua , kuidas ka muutuda flöödiga bikiinikandjast ära saateks . ma olen nii palju Xenoblade 3 mänginud , et ma tean , mis meie nagu end code on ja see ei ole ilus . Allanit ei kõigutu mitte miski enam . ei , absoluutselt mitte nagu  ma olen seal teleekraanil nii palju surma juba näinud , et ma olen nagu nii tuim mm-hmm. .
oi , Blinn , igatahes aitäh kõigil , kes on vajutanud meie , meie Youtube'is join nupule , kes meid toetavad . Nendeks on Kadri , Mihkel , Heiki , Jutlustaja X , Rasmus , Andres , Örü , Rein , Donissium , Rallih 007 ja Hanna , aitäh teile . aitäh . ja aitäh , Henri , kes meile jätkuvalt Youtube'i sisu kordi loob . nii , Allan . aitäh . Okei okay. . sa olid sellisel . Ma olin üllatunud , et meil on isegi üks uus joinija tulnud . jah , ikka aeg-ajalt juhtub . Nad nagu vahetuvad minu meelest . Vahe , jah , ja seal see ladvik on jätkuvalt sama , aga seal tagumises otsas uuemad inimesed aeg-ajalt . äkki on see , et nad lihtsalt vahetavad oma Youtube'i kasutajanime . ja see on sama leibkond , aga lihtsalt nüüd on sinu kord maksta . sina pead nüüd levelit toetama . organiseeritud joinerite grupp , kes maksab . ja , ja Facebooki privaatgrupp . seal majandatakse asju . Youtube'is , nagu kuulsite , teate , millal oodata kindlalt midagi . senimaani saate jälgida meid kuskil mujal . mina käisin eelmisel nädalal näiteks Puhata ja mängida podcast'is . ja meie Andriga salvestasime hiljuti ka ühe Marvel Spider-man Remastered PC versiooni video , mida saab näha Postimehe vahendusel . mul on küsimus , kas te salvestasite sinu arvutiga seda ? ei, ei. . kahju . jah . 3080 ja 60 hertsi . Te ei tee seda peal. Nagu lõbusaks , see on nagu ilus näeb välja , ma oleks tahtnud näha nagu see Ultimate Trial , kuidas Sten lihtsalt enda arvutit . kui me salvestaks seda , siis oleks veel hullem , nagu see on järjekordne bottleneck seal nagu . tead , mis selle asja puhul kõige nõmedam on või ? tavaliselt , kui sa salvestad eriti sama masinaga , siis sa salvestad MP4 faili . ja MP4 failis on header ja footer hästi olulised . ja kui sul vahepeal tuleb blue screen salvestuse ajal , siis see kogu see salvestus on perses . sellepärast , et footer on katki  ja sa ei saa selle failiga mitte midagi teha . ehk siis see põhimõtteliselt tähendaks seda , et ma peaks oma võimsa masina sinu juurde tooma , sinna capture card'i vahele panema ja siis me saame ka blue screen'i salvestada . oi , Blinn . aga mina testisin Spider-mani ultrawide'i peal sinu kontoga korraks ja no mine mujale , kui ilusti arvuti peal välja näeb . Baby ! seal see fotomood oli lahe . seal sai erinevaid asju  seal sai isegi mingeid valgusallikaid juurde panna ja kõike mingeid siukseid asju teha , et let's go nuts . Igatahes level1.ee , seal on paar lühemat artiklit . Ühes eelmisel nädalal kirjutasin Forspokeni uuest treilerist , mis oli cringe . Ja sel nädalal sai natukene räägitud PT-st , klassikaline õudusmängu demo , mis 8 aastat tagasi tuli ja läks . kaheksa aastat . kaheksa fucking aastat . 8 fucking years . Ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad . A Tale of Paper , koolon Refolded , PC , Xbox One , Xbox Series XS , 19. augustil . see tõotatud aeg on kätte jõudnud . Madden , NFL 23 , PC , Playstationid , Xboxid , 20. augustil . õige mängurihooaeg algab selle kuupäevaga . Midnight Fight Express , PC , Playstation 4 , Xbox One , Switch ning Saints Row , PC , Playstationid , Xboxid 23. augustil . Ning Islets , PC , Xbox One , Switch 24. augustil . ja vot nüüd on õige ning EA.V.A Global , PC peal . I was a teenage exocolonist , PC , Playstationid ning Like no other , PC , Xbox One , Xbox Series XS , Switch 25. augustil . väga head asjad , tõenäoliselt . mahedad eelkõige see teenage exocolonist Kas see on üks nagu nendest mängudest , mis on mingi stamplahenduse peale tehtud , et kui sa neljakesti pead mingeid munasid otsima kuskil kummitusmajas ja siis kummitus iga leitud munaga muutub järjest tugevamaks või ? What the fuck ? aga nagu seda mõtled ? jah . Slenderman . põhimõtteliselt . aga mitmekesi yeah. . ja munad , paberite asemel on munad . oota , vaatame , I was a teenage exocolonist . see on mingi Narrative RPG with card-based okay. battles . tab ,
siis ei ole. Sihuke veits anime-ish. Nojah. Okei. Rääkides anime mängudest, siis Alone in the Dark seda kohe kindlasti ei ole. Aga mida ta on õudusmäng, klassikaline õudusmäng, Alone in the Dark mänguseeri, mis pani aluse ellujäämisõudukatele. Ühe korra on seda juba üritatud rebootida, nüüd tehakse katse number 2, sellepärast, et hiljuti kuulutati välja Alone in the Dark. Ma ei ole seda esimestki mänginud. Seda kõige esimest. Ja. Seda, mis eriti õudne välja ei näinud, hästi värviline ja nurgeline. Ma mõtlen üleüldse, et ma ei ole neid alun. Ma ei tea, palju neid on, aga ma ei ole ühtegi mänginud. See on hea küsimus, palju neid on. Kas on... Ja ma olen kogu aeg selle mänguseeria House of Deadiga sassi. Aga neid on kaks täiesti erinevat asja. Ma tean, üks on Raid Shooter ja teine ja. Alone in the Dark, nii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oleks siis selle uus versiooniga. Okay. 92 oli see esimene, siis on Jack in the Dark. Kas see on pornomäng? Okay. Ei tohi vahele jääda. Ema käib öösiti vetsusse. Ai, plinn. WarioWare'is oli kunagi üks minimäng, kus sa mängisid, ma ei tea, ala mingi handheldis mängid ja siis kui ema tuleb, siis pead nuppu vajutama ja lähed teki alla. Jack in the Dark on põhimõtteliselt sama asja, ainult et sa vahetad selle videomängu mängimise ära millegi muuga. Ja siis sul on see, et sul on seal kuskil UI-s ja üleval on see nii-öelda heli riba ka, et kui see nagu vaata ületab seda nagu... Detsibellid on liiga kõrged. Ema tuleb koputab uksele. Ma kuulsin midagi väga veidret läbi seina juba. Ja ma teen trenni. Eks siis on vaata nagu sniper eliidis on see, et kui sul tekib nagu mingi kollane siuke kaarekene kuskile sihiku juurde, et siis on see, et nagu vaenlane nagu näeb, et midagi on toimunud. See on toimunud. Ja kui punaseks läheb, siis nagu jääd vahele. Ja sa näed minimäppi pealt on nagu need vision cone'id. Ja sa saad Jack in the Darki seda ka teha lihtsalt, et tegelikult oledki siuke pime tuba, sa kõnnid ringi ja checkid lihtsalt igal pool. Ja siis samal ajal inimesed vaatavad taskulambiga mingi siuke ringi. Ja siis see on värske, ta on just siin olnud. See on soe. Sa ei tohi vahele jääda niimoodi, et kui valgusvih tuleb sinu peale, siis võtad käed püksist välja. Või siis on see, et sa pead niimoodi tegema, et uue valgusega ei jää ka ühtegi. Neilad ise alla, või? Appikene, mis toimub? Tegelikult on raudselt, on see väga hea mäng. Ja mulle meeldib see, kuidas viimasel ajal mul on Leveli podcasti kohta kuulnud mingisugused siukest nagu tagasi seda vorm, et umbes, et see on üks vähestes siuke nagu videomängu saadetest Eestis, mida ka täiskasvanud saavad kuulata. Appikene! Ja siis kui me nüüd näitasime neile alles. Checkin the dark. Okei. Vaata, mis ma lugesin. Alone in the Dark, Check in the Dark, Alone in the Dark 2, Alone in the Dark 3, Alone in the Dark, The New Nightmare. See on tõenäoliselt Check in the Dark järg. Alone in the Dark. Pikiinidega. Alone in the Dark 2008 sellise kolmand isiku vaatas pigem action mäng. Siin on flööd ka lisatud juba. Jah, mis pidavad suht kesin olema. Alone in Dark Illumination 2015, mis see on? Mingi online mäng, Nevermind. Ja siis tuleb see uus. Kusjuures ma mõtlesin korra selle peale, et mängida seda 2008. aasta versiooni. See oli see PS3 peal. See oli see mehaanik, et sa vaatad enda jaki sisse ja sul on seal mingid taskud täis, mingid pahna. Ja see oli sinu menüü. Jacki täis. Üks task on spetsiifiliselt selle jaoks. Kripi selle jääkotsiga. Jumal eest, et vahele ei jääks. Optikene. Oi, blin. Ühesõnaga, Alone in the Dark uus osa tuleb tulevikus. Ja see on õudne.
sa tunned ennast pimedas üksikult . Jaa . Liigume edasi . Lähme edasi . Lähme edasi . See oli THQ Nordic Digital Showcase raames kuulutati see välja . Lisaks oli seal , olid seal ka sellised mängu nagu Tempest Rising , RTS mäng , Space for Sale , see näeb välja veits nagu see No Man's Sky või ? Mis see kuradi tema löga tulistamismäng oli , mis oli Gamepassis , Gunk ja ta on veits sihuke visuaalselt veits sihuke gunkilik . Recreation , Burnout ja Need for Speedi tegijatel . Seda ma vaatasin , see tundus räigelt uus mulle nagu ma vaatasin seda treilerit ja siis mu elukaaslane kogu aeg nagu proovib heli järgi ära arvata , mis treileriga on tegemist , et kas see on nagu filmitreiler või mängutreiler , siis nagu , et oh , see on mingi uus film või ? Ei , see on mäng . see on mäng , suure M-iga . Gothicu uus versioon . Most iconic German RPG ever või ? oota , ma korra peatan siin , see Gothic , ma vaatasin Gothicu treilerit ja see ei näinud üldse hea välja  ei no keegi ei ole väitnud , et see hea välja näeb . ma lihtsalt ütlesin , mis seal välja kuulutati . ei , ma just lihtsalt mainin ära , et nagu nad on päris pikalt seda teinud ja siis on ikka sihuke tüüpiline THQ kvaliteet tuleb sealt . see veits näeb välja nagu Skyrim . Ja. aastal 2011 või ? aga jah, selles jah. Osas nad on , neil on õigus , et Gothic on üks legendaarsemaid RPG-sid . mitte niisama RPG-sid , saksa RPG-sid . nojah , palju see muidu saksa RPG , see on nagu see saksa porno ja saksa RPG või ? German RPG Games . Mingisugused seeriad on sealt küll tulnud , ma mõtlen praegu . see Ilex 1 ja 2 on sama firma poolt vist isegi tehtud , jah . see on ka saksa rollimäng . mingi piraadimäng oli ka sealt . Okei . see oli , äkki sa mõtled seda Rise'i või mis ? jah . Vikipeedia annab kategoorias German role-playing games mulle The Dark Eye , Engel ja Midgard . ahhaa , nii okay, ikooniline , et isegi need ei ole videomängud , vaid need on videomängud, need, lihtsalt need tabletopid . Tabletopid , jah . nii et kunagi oli Kumus üks saksa mängude näitus ja siis seal olid igast asju . vaatame , kas me saame spetsiifiliselt , ei , Assassin's Creed Identity Angry Birds Epic on saksa RPG Jagged Alliance 3 kas see Rebellioni mäng ei olnud või ? Developed for PC by Haemimont Games okei okay. seega ei . Outcast 2 , ma olen alati mõelnud , mis asi on Outcast 1 , aga ma ei tea , kas ma tahan teada . kas see bänd ei olnud Outcast või ? jaa , oli küll . mis on sõnade poolest hästi depressiivne ja kõla poolest absoluutselt mitte . SpongeBob the Cosmic Shake , sest Bikini Bottom Rehydrated tõi käsnakalle tagasi videomängude maailma . AEW Fight Forever , see on see maadlusmäng sellest teisest kompaniist . Knights of Honor 2 Sovereign , Destroy All Humans 2 Reprobed ehk siis teise osa remastered versioon . Way of the Hunter , Stuntfest World Tour , The Valiant . kõik , kõik , kõik hästi tuntud ja toredad asjad . ehk siis Recreation . ja teised mängud , mida tasub oodata . jah . mida veel tasub oodata , on Hogwarts Legacy , aga kahjuks peame seda ootama natukene rohkem , kui algselt oli plaanis , kui see märtsikuus nii-öelda esimest korda näidati pikalt seda mängupilti , siis öeldi , et see jõuab tänavu pühade ajal , aga nüüd öeldi , et Hogwarts Legacy ilmub hoopis 2023. aastal , täpsemalt 10. veebruaril PlayStation , Xboxi ja PC peal . Ja lisaks ka Nintendo Switchil , aga see kuupäev tuleb veel hiljem .
minu meelest, et kui me rääkisime siin paar podcasti tagasi nendest selle aasta oodatumatest mängudest ja siis ja. Te ütlesite see Hogwarts Legacy, siis mõtlesin, et kas te ei olegi järgmises aastasse lükatud? Ma just, on. Ma just spetsiifiliselt panin siia, et kõik minu 2022. aasta oodatud mängud, mis veel alles on, lükkuvad järjest edasi, et kui Return to Monkey Island ka lähinädalatel edasi lükatakse, siis ma ei tea, mida ma sel aastal rohkem mängin. Ise endaga. Jaa, ma tean, mida sa mängid. Sa mängid enda neid mängimata mänge. Mängin lihtsalt Fortnite ja multiversust. Ja, ja. Ja siis kirud, et üldse ei jõua ühegi mängu kuhugi. Mm-hmm. Vaatan enda Switchi peal, Fire Emblem, Warriors ja Live Alive ja Xenoblade 3 ikoone ja mõtlen. Ka tee, miks mul aega ei ole, siis panen Fortnite tööle. Mm-hmm. Ja mängid 10 tundi üüti. Põmst. Samuti on teemaks see, et Microsoft tunnistas ühe piinliku asja. Piinlik asi on see, et Xbox One müüs 50% kehvemini kui PlayStation 4. Kas, ma tahaks teada, kas see nagu tuleb kellelegi üllatusena või see oli ammu teada, et nad müüsid kordades. Nüüd on ametlik, nüüd on nad seda ise tunnistanud. Vaata, palju PlayStation 4 möödi mingi 100 milli või? Oh, issand jumal. Rohkemist isegi või? 117,2 miljonit on märtsikuu seisuga. Aga seal on minu mõelest, kas see on nagu konkreetselt müüdud või see on edasi müüjatele tarnitud? No see on tavaliselt edasi müüjatele tarnitud ikka. Okay. Ja sest, et nagu, kui Sony on enam vähem oma numbreid nii-öelda avalikustanud, siis minu mõelest Microsoft on tegelikult kogu aeg oma müüginumbrid kinni ainud. Mm. No minu mõelest, kas nad just Xbox One alguses tõmbasid kõik andmed lukku ja ütlesid, et ei, hästi läheb. Mm-hmm. No, kui arvestades, milline flop see Xbox One nagu... Väljakulutamine oli. Jah, siis nagu sealt... No, kui nii oligi, mis kuni Phil Spenceri tuli selleks Xboxi juhiks, ehk siis see oli mingi 2016 aasta keskpaika või midagi siukest. Vaatame kohe. Enne seda olid nad ikka suht käpuli omadega, jah? Jah, et nad reaalselt olidki lihtsalt, mis ta siin, kuski 3 aastat oli kindlasti, oli nagu täiesti siuke... Mm-hmm. 3 aastat tegid tööd selle jaoks, et PlayStation 4 paremini müüks. Mm-hmm. Aga samas kui nagu 50% PlayStation 4 müügist, siis see on nagu põhimõtteliselt ala 50 miljonit, aga see on ikkagist väga hea number. Ja aga see ongi tänu sellele, et nad lasid vaata esiteks One X-i välja. Mm-hmm. Ja see, noh, ongi see, et nagu, mis Phil Spencer hakkas tegema, Game Pass ja need asjad, et see ilmselt lõpus hakkas nagu seda huvi nagu kasvatama. 2014. Okei. Okay. Nii et väga palju ei oodatud, et... Aga seal oli 2013 oli ju veel see eelmine tüüp. Jaa, Don Matrick. Jaa, Don Matrick ja siis ta sai jalaga ja... Jaa, saadi aru, et kohustuslik Kinect võibolla ei ole kõige parem idee. Mhm. See muidugi ei ole nüüd 100% ametlik number, aga Xbox One'i müüginumbrid jäävad enam vähem kuskile siis 58,5 miljoni juurde. Sellest tulenevad siis. See on rohkem kui Wii U vähemalt. See on kõvasti rohkem, Jeesus Kristus. Mis see Wii U oli, mingi 14 või? 13 koma midagi. Wii U sales numbers. Oota. 13,56, jah. Mm-hmm. Ja, eks siis nii 4-5 korda ikka müüsi rohkem. Mm-hmm. Mis meil on siin? Xbox Series XS. See on vist Wikipedia andmete järgi. Ennustatakse, et 12 miljonit hetkel. Ja siin all on järgmine on Sega Game Gear 10,62. Ai, blin, naljakas. Ja... No, suht kindel on see, et Series S on hetkel selles liinis ikkagi rohkem müünd. Mm-hmm. Ma arvan. Võt siis. Aga PlayStationil on põhjust rõõmustada rohkem müüdud konsoole ja ühtlasi ka populaarsed mängud PC peal. Ämblikmehe tulemused olid
üpriski head , jäi küll God of War'ile alla , aga sihuke tugev hõbedane positsioon Steamis avab augu kohta , not bad . ja siis koodisobrajad on leidnud erinevaid viiteid , sealt leiti viide ämblikmehe mitmikmängule , et oli nagu sihuke idee olnud ja ka Sony teoreetiline idee selle kohta , et sa saaksid linkida enda PSN-i enda arvutikasutajaga , et siis teha asju . Kuskil käis jutt läbi ka mingisugune PlayStation enda PC launcher'ist . jaa , ma . see oli ka , jah . ma nägin korra seda pealkirja kuskil ja see tundub nagu kahe teraga mõõk , ühelt poolt , kui on keegi , kes suudab veel ühe uue launcher'i turule push ida , siis on see Sony , sellepärast et need mängud on väga head . aga ühtlasi on ka see väga hea viis , kuidas garanteerida , et vähemalt teatud müügid jäävad sul tegemata . sest on piisav ports PC mängureid , kes lihtsalt ei jaksa uut launcher'it panna . ei no sul ju , noh , mina tean väga mitmeid , kes põhimõtteliselt ütlevad , et kui mängu ei ole Steamis , siis mängu ei ole arvuti peale ilmunud . ehk siis , et näiteks a la Tiny Tina ilmus alles nüüd hiljuti arvuti peale , sest et jõudis Steam'i . ehk siis sihuke Epic Games'i , kes on tegelikult turu peal nii kaua juba olnud ja tegelikult väga head tööd teinud sellega , et oma nii-öelda seda head nime tekitada , et ka ikkagist nagu nendesse veel suhtutakse väga suure umbusaldusega , siis kaua veel Sonyl peaks aega minema , eriti arvestades Sony harjumust või nagu aastatetagust väga negatiivset suhtumist arvutiplatvormi , siis see on tore , et nad seda kannapööret on tegemas , aga kui nad tõesti oma PC launcher'i teevad , siis see on ju põhimõtteliselt kannapööre jälle teises suunas . jaa , see on nagu see , tundub selline uus rockstar launcher , kus sul on lihtsalt mingi käputäis mänge ja mitte midagi rohkemat  jah , see ei tundu nagu selline . ja siis küsin , milleks . jah , täpselt ja siis nagu krigistad hambaid ja paned selle tööle , sellepärast et sa tahad mängida seda mängu . No ma ütlen , et ja noh , mõtle , kui ongi see , et sul on Steam Deck , mille peal sul on ka ju see Spider-man töötab , siis God of War töötab ja see Death Stranding ka , et . Days Gone jah . Horizon Zero Dawn  et see oleks üsna sihuke jalga tulistamine , et . kas nad on nüüd öelnud , millal The Last of Us'i remaster'd arvuti peale jõuab ? aga sa ju tead , et see tuleb arvutile . ja see viimati oli jutt see , et mitte kohe , aga suhteliselt kiirelt peale PlayStation 5 versiooni ilmumist . normaalne . jah , vot , siuksed lood . Need olid vist uudised , jah , need olid uudised . Vaba mikrial saan öelda seda , et ma vaatasin lõpuks ometi Stranger Thingsi neljanda hooaja lõpuni . nii , jagad sa oma arvamust ? Mis su arvamus oli ? pask on . nagu terve hooaeg . ei no esimene pool on okei , aga sealt edasi kuidagi nagu ma ei tea , väsitab ära lihtsalt . see on nagu , kui esimesed hooajad olid , et sa nagu vaatad niimoodi , siis praegu on nagu , midagi toimub . okei  veits jah , veits oli küll selline tunne , et kuidagi vajus ära . ta nagu ei ole see . Mina vaatan Fargot praegu Netflixis , teist hooaega hetkel . mina panin Sandmani tööle ja vaatasin 2 minutit ja siis panin kinni , ma ei jaksa praegu . Mina panin Sandmani tööle , kui ma reede õhtul , ma käisin Jan Pihlavi juures saunas , olles , ma ei tea , võib-olla 8 õlut ära joonud , jõudsin siis kell 2 koju . elukaaslast ei olnud veel koju jõudnud , siis ma panin Sandmani käima ja siis ise olen nagu mingi nagu sihuke nagu mõnusalt purjus , selline väsinud ka ja siis ma nagu , mida kuradi , mis asi see on ? ja siis lõpuks ma olin vist läbi unne pannud selle Ryan Goslingu uue filmi käima . Okay. mis seal Netflixis on ? Ryan Gosling , Netflix , Grey Man . jah , ja siis järelikult ma olin suhteliselt alguses magama jäänud , siis ma ei mäleta mitte midagi sellest filmist , aga ta oli põhimõtteliselt lõppu mul jooksnud , ehk siis see oli see hetk , kus ma sain aru , et mu naine jõudis koju ja siis panin läpaka mees kinni lihtsalt . oi , Blin , tulles tagasi korra Stranger Things 4 juurde , mulle meeldib see suund , kuhu nad liiguvad , et see ei ole lihtsalt järjekordne
Stranger Things'i hooaeg, ehk siis lapsed möllavad kuskil paralleelmaailmas ja päästavad maailma ja kõik teised on lihtsalt, nöö, lähen võtan Starbucksis kohvi stiilis värk, aga et nagu see mõjutused on tunduvalt suuremad, aga seda rohkem kui kahe tunnist finaali vaadates mõtlesin, et esiteks ei pea nii pikk olema, seal oli nii palju mõtetud pahna ja teiseks et seal ei olnud nagu sellist konkreetselt lõppu, ma saan aru, et iga hooaeg ongi lõppenud jah, et sellise väikse tiisiga, mis on nagu tulemas on ju, et mis järgmistel hooaegadel saab, aga siin oli nagu väga rets cliffhanger selles suhtes, et isegi nagu see nii-öelda põhipaha alistamine ei olnud mingi alistamine, lihtsalt kuks aknast välja ja siis that's it. Ja siis tüübid ütlesid, ei, see, ta on elus. Aga see ju lõppes ju, spoiler, ja. Lõppes ju sellega, et nad olid seal Pepsi kõik spoileri selles, selle panema. Selles oma nii-öelda selles kämpingus siis või selles puumajas on ja siis tulid sealt välja ja siis nägid, kuidas see pilv koguneb ja siis sealt need jalad hakkasid tulema vist või. Et see koll oli ju seal või olnud või? Mina ei tea, mis need olid. Minu mõelest see koll oli nagu seal. See kolli kuskil jah, nagu näidati, et seda ma mäletan ka. Et ta oli nagu aimata, et nagu otse ütle, et ta oli nagu ta näha selles mõttes, et ta oli seal. Et ta sai, mis ta tahtis, sai sinna. Aga siis põhimõtteliselt nagu järgmine hooaeg hakkab siis kohe mingi actioniga või? Jah. Ja siis nagu mingi kõik ongi perises ja siis teedki kahe tunnise hooaja ja läbi. Kõik episoodid on kaks tundi lihtsalt. Ma arvan, et seal viiendus hooaja siimselt kaheksat osa kindlasti ei ole. Võib-olla siuke 5-6 äkki ongi või? Kuigi ma ei tea, selles suhtes, et veits jääb selline tunne, et see viies hooaeg tuleb pigem, et kui nad tahavadki nagu ma ei usu, et nad ju mingit ühte kahte osa teevad, et nad, samas mine tea, aga üleüldiselt, et siis tuleks suhteliselt siuke pikk venitamine lihtsalt. Ja teine asja, mis ma vaatasin, oli Prey. See on see uus Predatori film. Not for me. Mulle tore, et nad üritasid midagi uut teha ja propse sellest, et ainult praktilised effektid või suuremas osas praktilised effektid kaasa arvatud siis Predatori kostüüm, aga mulle nagu selle filmi puhul see slow build väga ei istunud, pluss kogu aeg oli selline kuidagi odav mekki juures, et see on siuke teleka filmi feel. Ma olen sellest teal just head kuulnud, et ma nüüd ma arvan, et sellel nädal vahetusel võtan ise ka selle ette. See on rohkem nagu siuke spetsiifiliselt maitses, et mina seostan Predatori rohkem sellise lolli märuli filmina, filmi ka. Mina vaatasin Netflixis seda Day Shift. See on siis vampiirifilm uus. Trailer oli palju lubav, kuidagi siuke... Mis see zombifilm oli, kui nad seal Las Vegases möllamas käisid? See Snyderi oma või? Jah. Ma ei tea, ma ei vaadanud seda. Ma lootsin sellest nagu midagi siukest, siuke nagu mingit... Snyder, oi. Ajuvaba... Army of the Dead. Jah, täpselt. Siukest nagu mingit ajuvaba komöödiat. Aga see oli nagu liht, siuke... Ma ei tea, noh... Day Shift rohkem nagu Day Shit. Jah, sest et see sama nali, mida ma kirjutasin Discordi ka, et vampiiride situ ja kuse ja siis laps küsib, are they full of shit then? Et nagu... They are full of shift. Jah, täpselt. Aga... Võt. Jah. Sellised muljed sel nädalal tõmbame joone alla, kohtume teiega juba järgmisel nädalal... Kirjutage veel mõtteid, millist voodi pesu ei taha näha. Tšau! Tšau!